hnub no peb tuaj noj rhuav kis tus niag hluas tsev, ces yawm txiv thiab yawm txiv cov ntxhais tag nrho na. Yawm txiv, koj muaj tsawg tus ntxhais? Ces tau huab tais xya leej ntxhais niam loj. Ho niam yau na? Niam yau yog peb tug ntxhais a, ces niam loj peb tug, xya tus ntxhais, koj muaj 10 tus ntxhais a? Ob, haib tshaj plaws. 10 tus kiag na. Nrog koj zoo siab koj muaj ib tug ntxhais, lawv txawj txawj ua noj xwb. Thaum twg muaj party no ces koj tsis tshaib tsis nqhis li os. Nyob yog pub ces zaum no, li no ho, lawv pub no nqaij mov ntau no nej cov los noj tsis tau xwb. Thiab peb muaj zaub mov ntau no. Puv nkaus tsev li ha, full house li zaum no ha. Txiv, hnub no Thanksgiving koj hais ob peb lo lus ua ntej peb noj mov. Hnub no yog hnub Meskas hais tias hnub noj qaib txog txwv peb muab noj ua ntej os. Ces koj hais ob peb lo lus peb noj mov peb npaj tau zaub mov tiav lawm. Kuv saib ntau, kuv yog Xab Phaj xeem Hawj. Hnub no kuv tuaj rau hauv lub tsev no yog hauv Vaj Tub na, thiaj tuaj noj rhuav kis hauv tsev. Ces nws cov txiv laus na yog tus vauv yau kiag. Tuaj hauv nws tsev, peb tuaj noj ib pluag mov no, noj txais, yog peb Hmoob no ces lub xyoo tshiab no. Hmoob yog xyoo tshiab, Meskas ces Thanksgiving. Tshiab peb caug. Yog los. Yog tias peb yawm txiv no los ho tuaj saib ntxhais saib vauv no los, ua li ntawd txiv, tsis muaj hlo li, tsis muaj hlo li. Ua li koj txiv hais yuav koj cov lus ko ntag. Ces hnub no Thanksgiving na, ces txiv koj hais li ko ces koj ua txiv koj coj peb noj, koj ua ntej kiag na, koj thiab niam neb yog tus muaj neb thiaj muaj peb os. Tsis muaj niam tsis muaj txiv ces tsis muaj peb ces neb coj peb noj na. Niam hluas yog tus uas siab dawb dawb na, niam hluas vom tau qaib rau niam tais noj na. Cov no yog niam hluas. Koj tuaj taub hau thiab ko taw. Cov qaib no vom no mas yog niam hluas tus hnav tsho daj na. Niam hluas Txawj Xeev Nyiaj Ntsuab no yog tus vom tuaj na. Tus vom tuaj rau niam tais thiab txiv nkawd yog tus, ob tug laus ces Hmoob ces noj qaib vom zaum no. Vom cov qaib no rau cov laus noj. Cov laus ces cov no ces muaj nab pas thiab muaj txuj lom nrau lub txhwb cov laus noj tsis tau lawm. Es txiv hluas, noj koj pais hauj lwm thiab lauj. Noj tam sim no, koj yog tus ua hauj lwm ces pais ua ntej ces yuav noj na. Ces txiv, koj daus, koj daus koj noj, cov tub nyab mam daus. Ua ntej, ua yog txiv lub nplos hlau poob, txiv lub pab ko. Txiv lub niam lub saud. Ces koj niam, txais nkaus.